Ariko tugiye inama na bamwe n'abandi, turavye uko abakozi bakoze, ari abo twashimye gushimira kuri uno munsi. Rero nsabe nyakubahwa mushikiranganji na nyakubahwa buramatare n'abashingamateka, nsabe n'urongoye inama jambo ya komine, mu byubahiro byanyu mubyaguruke kugira ngo uwo nza ndahamagara mumumpere akaganuke ki bamukozi. Abantu 10, abantu bose bari ngaha, umwe wese yipange arashobora kuba arimo. Ni ikibazo gusa c'izina basoma, uburonse tayari babihetse. None sivyo? Twaravye rero ibisata bitandukanye. Nyakubahwa mukenguza amateka nawe tubabarire avyaguruke. Duhereye mu gisata c'indero, murazi ko igihe indero tuyifata minenegwe, burya n'akazoza kotugora, ntitwoheza ngo tuzave turonka n'abasubirizi. Ikomine ya Rugombo uyu mwaka, nk'uko mwabyumvise, byagenze neza mu ntara ya Cibitoke. Twabaye ab'icenda mu kibazo ca leta kimwe kitanga uburenganzira bwo kuja muri kaminuza ku rwego rw'igihugu, ni ukuvuga mu makomine 119, tukongerako ibihugu bine vyakoze ico kibazo, komine Rugombo yabaye iy'icenda. Muca mwumva ko rero muri ico gisata tubwirizwa kugira ico dukoze kugira ngo dutere intege abagikoreramwo. Akaganuke duca duhamagara nyakubahwa DCE kugira ngo aze aserukire abo bigisha igisata c'indero muri komine. Mumukomere amashi, tumushimire. Sangwe 17, kuko imitumba ari 17. Iyo mitumba amakoperative mu ntango byaragoranye, ariko turafise amakoperative ashika kuri ane tubona ko ari imbere y'ayandi. Muri ayo makoperative turafise koperative imaze gutanga imiliyoni 5 muri ya mahera leta yabagurana. Baraguze ikibanza ciza cyo koreramo inka, ni kuvuga iparasera y'iwabo, baca barayizitira, bagira uruzitiro rw'amatafari. Tuko turaba agaciro, iyo parasera ihagaze miliyoni zirenga 20. Barashiramo inka zine, kandi barafise kuri konte amahera are yababa miliyoni 20. Murumva rero abantu nabo nyene no kubashimira, kuko kugira ngo n'ayandi makoperative yumve ko ajya amahera atari ayo kurya, ahubwo ko ari kuyakoresha kugira ngo biteze imbere, hama baronke inyungu, amahera bayasubize leta. Yo ku mutumba wa Marambo ya kabiri, uwitwara uno munsi amaze umwanya muto, ariko uwayitwaye washyize kuri ibi niwe tugira duhamagare, ni yitwa Atungimana Adrien, aze tumuha agashimwe nawe. Niko bakita, sinzi. Nako ubundi murazi ko ihangiro ry'igihugu ni ugushira urwaruka imbere. Turafise ngaha umuntu ariko arakora ibintu biba, yuguruye iradiyo yiwe, arakora ivyuma vyiwe, dukuca dukuramwo connexion y'iwacu tugakoresha connexion yiwe. Hanyuma ikindi nobamenyesha ni uko ubu hambavu y'iradiyo ubu yateye intambwe, ariko ararondera televiziyo. Ubu nawe reka tumutere intege, kuko ariko akora ibintu bikora inka. Nawe ndabasabe mukomere amashyi menshi cyane. Arongoye iradiyo Ijwi ry'Urwaruka. Ishanti iwanje arahageze, nca ncibwa amande ngo ibintu biri mw'ibarabara. Urumva umuntu yemera agaca amande, mutantera azi neza ko mw'ikomine ari nimero ya mbere. Murumva ko umuntu nawe nyene aba yiyemera. Tugira tumushimire rero, ni nyakubahwa chef de zone wa Cibitoke, tumukomere amashi nawe. Turafise iyindi koperative novuga ko ubu ihagaze ku rwego rw'igihugu, mwihe bari ngaha, nawe nyene atera intambwe, tumuha agashimwe. Mubakomere amashi menshi cyane. Affaire biri hejuru muri reality, bakomere amashi menshi cyane. Murumva hari abantu bapanze neza. Y'ibirometero hafi 4 akoresheje, apana kuvuga ngo gusibura ibarabara, gutobora ibarabara rishasha, kubera yasanze umutumba atwara ugoye gutwara. Uwo mutumba bawuciye mu mitumba ibiri, acavuga ati iri fuko ndonka inzira iyi mitumba ibiri zose ziracamwo bitagoranye, moto n'imodoka irengane. Ubu rero bageze ku kilometero kirenga bakoresha, ni ukuvuga abenegihugu bakoresha amaboko yabo, kandi aho bageze imodoka irashobora kuhashika ata kibazo kibayemwo. Uwo ni umukuru w'umutumba atwara umutumba wa Kiramira, nawe naza tumushimire. Mu gusozera, hari undi muntu nagombye gushimira nka musitanteri. Ndavye ubwangutsi akoresha, nkaraba uko yitwararika ibikorwa, hari n'abantu bigeze kumbwira bavuye mu bushikiranganji bw'iwacu, barambwira nti uramurera neza, uramufate neza, kuko araciye ubwenge kandi ibintu abikora neza. Ni umuntu nawe umuhamagara saa 7 y'ijoro, murazi ko ibihe turimo biragoye, saa 6 baraguhamagara, saa 5 baraguhamagara. Ibyo bintu byose rero mu bikorwa ajejwe, mbere usanga no mu byo atajejwe ariko arabikora, kandi akabikora neza ku nyungu ya komine no kugira ngo ikomine ibandanye ihagaze neza. Uwo nawe nyine nashimye kumushimira, ndazi ko atari byo yiyumvira wewe ko muboshimirwa arimwo. N'umuhanuzi wa musitanteri, umuhanuzi wanje nyene, kandi ndamushimire, ajejwe iterambere no kwegeranya ibiharuro, ndakengurukiye Mitera, naze ndamushimire. N'abatari je bankurira, ewe nanje sinaka kumushimira, kuko ndabona ko ibyo abandi babaye nanje ndabibona. Cyangwa ko ndamutse, banza ndamutse wewe, hera kwa chef. Murakoze rero nabo twashoboye kwiyumvira gushimira uno munsi. Mumbabarire, hari umuntu yaribagiye umwe w'umupfasoni, sindanamuzi, sinzi niramuvugize nawe aca yimenya. Ni umumama ageze ku ngurube zirenga 50. Murumva ko wa mugambi w'umukuru w'igihugu nawe nyene hari envelope isigaye, ndi musanzire ndamuhahajya. Yitwa, mumbabarire gato, ku mutumba wa Munyika ya mbere, bamwita Violeta 10 ngaha. Mugabo nawe nibaza ko bamurarise hamwe, bari ngaha yoza, atari ngaha naho ari mu bantu twasanze muri komine bafise ingurube nyinshi. Murazi ko bariko no kubatuma ko igitega kugira ngo ubwo bworozi bw'ingurube bashobore kubuteza imbere. Naheri wanyu shaherezi wanje kwa jeshe ndamuhiwa mbere kugira ngo ntagende uko. Murakoze rero, Imana ibahezagire. Abamizirima ko atakomye amashi kubera yorora ingurube, koma amashi. Abamizirima n'abapenisi base gukoma amashi. Gihari INSS arayiriha, IPR arayiriha, nta ngorane. Umva rero mwisane wacu wakomeye Rugoma, tumukomera amashi menshi gose. Yaritanze ku bakozi no kwitanga mu bikorwa.